tenemos aquí un perrito. ¿Cómo hace el perrito? A ver, ¿cómo haces tú el perrito? Uy. ¿Y el caballo? ¿Cómo hace el caballo? ¿Cómo haces tú el caballo? A ver. ¡Ay, te sale genial! ¿Y la vaquita? Está fácil. La vaquita hace... ¿Cómo haces tú la vaquita? ¿Y el pato? ¿Cómo hace el pato? ¿Cómo hace tu patito, ves? Y por último, tenemos la gallina. O también podemos hacer el gallo. O los pollitos. ¿Cómo te salen a ti? Ah, muy bien.